is an auspicious day in the annuals of the establishment of Wat Bharatana 1, and that today we were formally handed the paperwork to be an official monastery, and being established for 12 years, and a lot of work and effort, kindness and generosity on behalf of many Kuba Ajahns, many monks, many lay people, and many auspicious forces to build the monastery and establish it to get to this point in time. When I first came here, I decided that, and was pointed out the land, I made a determination that if this was a suitable place for practice and monks will develop in the Dhamma Vinaya, and they will grow in the Buddha Sasana, then I'll take on responsibility to make it into a monastery and hand it over and as an offering to the Buddha Dhamma Sangha. If it's not, then I won't get involved. So far, it's worked out that the auspicious forces have allowed, through the parameters of the Buddha Dhamma Sangha, this physical environment to be established as a formal monastery in the Buddha's religion, following the tradition of the Jedo, the bamboo grove. Bamboo grove was the first piece of land that was offered by King Bimbisara to the Buddha outside of Rajagaha, and the first monastery in the Buddha Sasana. So today we followed on from that tradition of also having a quiet place. When the Buddha was asked by Anathapindika where to find some land to offer a monastery to the Buddha said that samanas, bhikkhus, like to live in quiet places, quiet abodes, far from the noise and busyness of lay people, but not too far, in the sense of giving them the opportunity to go and offer dana and support the Sangha and receive advice and guidance and support and teachings. And so this monastery is not too close, not too far, suitably located in a reasonable environment, beautiful forest. Many people say it is a very beautiful place. I've always felt very auspicious feeling around the forest, particularly up at the top. And so today we wanted to come together after receiving these documents from the Chalkana Changwat to so all of you can rejoice and chant praises to the Buddha Dhamma Sangha, Buddha Kun, Dhamma Kun, Sangha Kun, and do some Buddha chanting, so devas can rejoice in the Dhamma, and then also just share one's merit in the helping, building, establishing, working, supporting, and practicing in this monastery according to Dhamma Vinaya, the Buddha's teachings. So the most important thing about the monastery is not the physical buildings and the physical environment. It's actually the people who are living here and the quality of their practice of the Buddha's teachings. And the essence of building a monastery is an environment to enhance or support the cutting off of defilements.
to support the work for the ending of greed, hatred, and delusion. And so that is our work here, and we know the path from our readings and hearing of the teachings, and it's having a suitable place, supporting conditions, the right sapya, and also then good companionship, noble companions who are like-minded, the same views on Dhamma Vinaya, same attitudes to practice, and this is very important. And so this is a very kind of, I feel, a very auspicious day, and certainly myself, a lot of work in over the years to planting trees and building huts and making chongkom paths and building toilets and kitchens and halls and the physical structures to make a monastery. But for me, the most important aspect, as I said earlier, is the bhikkhus and the good laymen and laywomen who are practicing here. That's the most important thing, that the people are using the environment, the situation, the facilities as intended and to the best of their ability. And so now the formalities of this place are being slowly resolved. There's still a few things to complete yet before we can say that everything's come together. But the most important thing that we have to do is use this practice now, use this situation as building a good community, a good sangha. And the community and the sangha is a community group of very different personalities, very different people, but united in our similar goal, the goal and aspiration to end all suffering. And even though we come from different family backgrounds, even different countries, different places in this world, different cultures, different experiences, generally we've, as the Buddha said, we're sons of noble families. Sons of noble families means that our parents have been good enough, noble enough, virtuous enough to teach us that goodness that they have, and instill within us the foundations for a virtuous life, the aspirations for something higher, the kindness and goodness and the willingness to work on self and grow as a person and develop, and also then also our own parameters, which is the ability to develop right view sometimes in a society which is going in the opposite direction, both in the West and in Thai society. These days is a society based on materialism and sensuality. And so to go against that grain and see the dangers in the 5 strands of sense pleasure and want to find escape from that is extremely, extremely rare in this universe. And then to live in a very beautiful environment, a wonderful country, to get all the support, kindness that we do, kindness and metta from the lay people, to offer us a meal every day, to offer us robes, to offer us shelter, medicines when sick, in great amounts, great abundance actually in this monastery. And then that kindness is very unique as well in this world. And then having a community of bhikkhus, as elders
of the Sangha, like Hluang Po Sumedho here, fine bhikkhu who's been living in the robes longer than a lot of people are here maybe have been alive. And a good example of a well-practiced bhikkhu, one that's well established in Dhamma Vinaya, an example to the Sangha, and having other senior monks, even though everyone is very different. One that, as I said, unites us is the quality of the aspiration for striving for what is wholesome and good, and the kindness to, yes, realize that one still has work to do, and one is striving, and also appreciating that other people too, working hard to change, to grow, to be more wiser, to struggle with and overcome their defilements. And that takes a lot of integrity and a lot of honesty, a lot of humility. And so, it is unique to have a strong, good community of bhikkhus. And numbers are not important. It's pointless living in a big environment with poorly trained or people who are not keeping good standards, and living in a community where even though there's only a few members, a small number of people but very high standards, and that's really rare, very unique. And so appreciating what one has, and I think this is an occasion tonight to just really appreciate where we've come in terms of our life, and how we got to this point of becoming bhikkhus and living the holy life, and our faith and inspiration and dedication to the Buddha and the Dhamma and the Sangha. That's the really important things. So the important thing for us is that remembering the reason why we go forth. And of course, in dealing with the world, there's lots of worldly dhammas that come into the monastery, having to deal with, say, things like establishing the monastery, therefore planting trees, doing a ceremony. But sometimes those ceremonies can draw people together. It becomes an occasion where we can invite senior monks to visit us, like Hluang Po Liam, Hluang Po Nek, Hluang Po Kham, Upajaya, Hluang Po Damrong, both of them, good monks to come and visit here. We can make merit with them, and so part of this ceremony we're doing on the 9th, it's not just planting trees, but it's also the actual chalong in many ways of being made the monastery by offering dana to all the Kulbachans who had a lot of influence in helping the establishment of this place, and support them, but also giving the opportunity to give Dhamma talks and just visit, have their presence here as a recognition that this land now belongs to the Sangha of the 4 quarters. The Sangha who are here, the Sangha who are to come of the 4 quarters belongs to the Bhikkhu Sangha of the Buddha Sasana. And so having that as our sense of rejoicing, that not just the Sangha that are living here at the moment, but in hopefully many hundreds of years' time in the future, still Sangha will use this environment, use these facilities for the practice of Dhamma Vinaya. So it's a perpetuation. I remember Hluang Po telling me that his monastery was first established
800 years ago, nearly 800 years ago. And he himself had been an abbot there. And one of the women who offered the land and invited him to stay there and been away and remain supporters was one of the ones who had been the original supporters of the monastery. And he said many of the monks like Ajahn Jalern who had contact with that monastery had been either the abbot there or had some strong association with that particular monastery over the years. You can see how these things are like planting the seeds of causal conditions for liberation, development, progress on the path. And the connection of noble causes draws the mind on in the next life. So it's one of the things that we can rejoice in today, and so it's many ways it's some of the subtle dhammas that I wanted to talk about and emphasize today is not just anicca, dukkha, anatta, investigating the sukha, watching the breath. Sometimes it's also just gratitude and appreciation. Gratitude and appreciation of the paramitas of the Buddha, gratitude and appreciation of the hearing the pure teachings, gratitude and appreciation of noble Sangha, Aryan Sangha. Today I was just, this group of people came to see me just before I came over here, right at about 6 o'clock, and they disciples of Luang Por Chea, and they wanted to offer a rong tan for the tree planting. I've never met them before, they've never been here before, but they knew that through association of other disciples of Luang Por Chea that we're having this ceremony, and they wanted to offer something. And I was saying to them that I had the opportunity to massage and look after Luang Por Chea when I met him in Singapore and then met him over the years. And that's a noble blessing to have that opportunity to be around an Aryan, to pay respects, to hear Dhamma from them, to offer service, to give support. So having that Sanghana Sati is a great blessing in this life. And sometimes we need to bring up these as objects of meditation. Buddhanusati, Dhammanusati, Sanghanusati. Wisely, methodically recollecting the quality of the Buddha. The qualities is Panya Kun, Mahakaruna Kun, Visuddhi Kun. So to reflect on those is something that's useful for drawing the mind in faith and encouragement and inspiration. Reflecting on the opportunity in this life to hear the true Dhamma, to hear the Four Noble Truths, to hear the Noble Eightfold Path, to see examples of people practicing Dhamma Vinaya, and they're putting those teachings into practice in this day and age, and then seeing noble Sangha, as I said, and having those examples. And when one reflects on that, then it brings up this sort of gratitude, appreciation. And I was reading about an experiment that they did is whether something that obviously Buddhists have known all along, and the Buddha taught, that gratitude and appreciation increases people's happiness, especially if people not just express their gratitude and appreciation, not just feel it, but actually do something about it, either verbally express it or to do some action to repay that gratitude and appreciation. So, look at service that you do to the Luang Por Sumedho, to senior monks, to the monastery,
to each other, to the community. Don't look at it as something you do grumbling and begrudgingly, but look at it as a way of having gratitude to be able to do that. And it's wonderful, it's marvelous to have this opportunity. And when we express and repay our gratitude, then it increases our sense of happiness. And they found that the people that are most depressed and negative and fault-finding, they have the biggest improvement, to up to about 30%. Sense of their own inner sense of well-being and contentment is increased by the expression of gratitude through verbal speech or through actions of body. So we have that chance to develop these wholesome states, and they will find that when the mind then is in a content and has an inner sense of well-being, sense of gratitude and appreciation for everything what we have, then we find that then the mind can settle down much more easily. Negative fault-finding mind declines in the sense of well-being, well-being in a contentment arises. As the Buddha said, that there's no other quality that he sees that leads to unwholesome states arising as discontentment. And there's no other state of mind that he sees that leads to the rising of wholesome states as contentment. Contentment and appreciation. วันนี้ก็ได้ไปรับไปประกาศไปสร้างวัดก็ได้ไปรับทั้งหมด7 วัดแล้วก็ได้รับแล้วก็ถือว่ามาใช้เวลาที่สร้างวัดนี้เกือบจะ12 ปีถึงเป็นวัดที่ใกล้จะสมบูรณ์จะขาดบางอย่างการตั้งเจ้าอาวาสการตั้งวิสงครามสีมาปลุกปัตตสีมาอย่างนี้ก็ยังมีขั้นตอนอยู่บางอย่างแต่ว่าก่อนจะได้ตั้งวัดเป็นวัดสมบูรณ์ก็ยากแสนยากลำบากพอสมควรก็ต้องต่อสู้กับอุปสรรคอดทนมากมายที่เมื่อเราได้สั่งวัดแล้วก็ถือว่ามันก็มีทุกองค์ทุกคนทางพระเนรญาติโยมเมื่อไปอินพรหมเทพเทวดาเจ้าที่เจ้าทางก็มีส่วนร่วมในการทำให้วัดนั้นสำเร็จถึงทุกวันนี้ไม่ใช่การกระทำของผู้ใดผู้หนึ่งอาจจะเป็นบางองค์ก็ทำมากกว่าก็ได้แต่มากน้อยก็ไม่สำคัญก็ทุกคนทุกองค์ก็มีส่วนร่วมแม้แต่คนที่ใส่เม็ดข้าวในบาตรแค่เม็ดเดียวเพื่อถวายดินทรายแม่สายเม็ดเดียวก็ถวาย1 บาท1 สลึง1 สตางค์ก็มีส่วนร่วมในการสร้างวัดให้เป็นวัดของพระพุทธศาสนาต่อพระสงฆ์ทั้ง4 ทิศที่ได้มาแล้วก็ดีที่จะมาในอนาคตข้างหน้าก็ดีเพราะวัดมันตั้งไปแล้วเราหวังว่าจะอยู่อีกนานแสนนานเลยวันนี้ก็มาร่วมกันเพื่อระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็สวดพระปริตรเล็กน้อยเพื่อให้อินพรหมเทพเทวดาสาธุอนุโมทนาด้วยและให้สำนึกด้วยตนว่าก็เป็นบุญของตนเองที่ได้เกิดเป็นผู้ชายเกิดเป็นมนุษย์ได้เกิดในตระกูลที่ดีในพ่อแม่ที่สอน
ในศีลในธรรมในคุณงามความดีจนถึงจุดนี้แล้วก็ได้มีศรัทธามีสมาธิที่ออกไปบวชในพุทธศาสนา และมีความตั้งใจอยู่ในธรรมวินัยเจอครูเจออาจารย์เห็นหลวงพ่อสมัยเราเป็นต้นได้อยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมอยู่กับคณะสงฆ์ที่มีธรรมวินัยที่แข็งขันเป็นแบบอย่างก็ถือว่าก็เป็นบุญที่ได้รับคำสั่งสอนที่ถูกต้องดีงามที่สมบูรณ์แบบเป็นทางพ้นทุกข์ที่เราได้สร้างวัดไม่ว่าเราก็สร้างกุฏิวิหารโรงครัวศาลาอะไรต่างๆนั่นมันก็เป็นส่วนประกอบภายนอกเป้าหมายของการสร้างวัดคือให้เป็นสถานที่เพื่อละกิเลสสถานที่เหมาะสมให้สัพพยะสำหรับพระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาได้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อละกิเลสให้พ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเราก็จะพ้นมากน้อยขนาดไหนก็เราแต่บุญวาสนาของแต่ละองค์เราได้บุญบารมีแต่ถ้าเราทำต่อเนื่องสม่ำเสมอไม่ท้อแท้ไม่ถอยแม้ว่าแพ้บ้างมันก็ตั้งรักใหม่เพื่อต่อสู้ต่อไปแต่ทุกคนก็เพิ่งอาศัยธรรมวินัยเพื่อได้เป็นตัววัดตัวเองว่าเราได้ปฏิบัติถูกต้องไหมดีงามไหมเราก็บวชเพื่อถอนอาสวะกิเลสเพื่อไม่ต้องไปเกิดอีกถ้าว่าเราตายแล้วเราได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อละกิเลสแล้วไม่เสียดายการเกิดอันนี้ไม่เสียดายการบวชอันนี้จะภูมิใจมากมีความรู้สึกว่าคนอื่นในโลกนี้จะยอมรับเราหรือไม่ยอมรับเรานั่นเรื่องโลกธรรมแต่เรายอมรับแต่เราหรือเปล่าตัวนี้สำคัญเราจะยอมรับตนเองว่าเราได้มีการภาคเพียรที่ชอบมีการประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยเราก็มีการตั้งหิริโอตตัปปะเป็นตัวตบาปทั้งหลายอันนี้ก็ตัวสำคัญที่จะประพฤติปฏิบัติต่อเนื่องสม่ำเสมอเลยในวันนี้โอกาสก็เป็นโอกาสที่พวกเราก็ได้เจริญความกตัญญูกตเวทีควรต่อการมีโอกาสสละโลกออกมาบวชบำเพ็ญชิตในพุทธศาสนาได้ตั้งอยู่ในศีลในธรรมมีการอยู่กับหมู่คณะไม่ว่าแต่ละองค์ก็นานาจิตตังอุปนิสัยไม่เหมือนกันก็มีความสามารถแตกต่างกันก็เก่งคนละอย่างแล้วก็มีปัญหาบางรูปก็มีปัญหาเฉพาะบางรูปก็นั่นแหละมันก็มันจะต้องปฏิบัติกับสิ่งอันนี้ละสิ่งอันนั้นแต่อย่างไรก็ตามก็ทุกองค์ก็มีความตั้งอกตั้งใจพอสมควรมีความพยายามมีความอุตสาหะก็เลยเราก็ควรจะมองในนี้ว่าก็เป็นพระสงฆ์วัดที่สร้างไว้แล้วเราก็ได้ช่วยกันสร้างช่วยกันดูแลช่วยกันรักษานี่เป็นมหาบุญมหากุศลเราเราขอแบ่งส่วนบุญกุศลนั้นแก่พระอุปชฌาย์อาจารย์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่มีพระคุณแก่เราและมารดาบิดาญาติมิตรสหายผู้มีพระคุณทั้งหลายและแม้แต่เจ้าที่เจ้าทางอินทร์เทพเทวราทั้งหลายที่ได้เห็นคดีที่ไม่ได้เห็นคดีรู้คดีไม่ได้รู้คดีก็ได้รับส่วนบุญกุศลที่
พวกเราทั้งหลายได้ผู้ปฏิบัติถ้าเราคิดอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นมงคลการปฏิบัติธรรมมันไม่ใช่ว่าเฉพาะการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างเดียวเราก็เจริญพุทธานุสติระลึกถึงพระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามหาปัญญาคุณมหากรุณาคุณมหาวิสุทธิคุณทำให้จิตสงบได้ระลึกถึงคุณของพระธรรมที่พาเราพ้นจากทุกข์ได้ที่สมบูรณ์ที่ดีงามการเปิดต้นกลางและปลายไม่ปกป้องแต่คำเดียวพาให้เราถึงวิสุทธิคุณได้เมื่อเราระลึกถึงพระสงฆ์มีพระคุณอย่างยิ่งใหญ่แก่เราพระอริยสงฆ์พระสมุทิสงฆ์ระลึกถึงคุณของท่านได้ฟังธรรมะประวัติท่านได้พบท่านที่ท่านมาเยี่ยมเราอยู่กับท่านองค์ที่ได้อยู่เป็นกัลยาณมิตรด้วยกันก็เป็นสมุทิสงฆ์ที่มีความตั้งอกตั้งใจมากพอสมควรอยู่เลยก็น่าสาธุอนุโมทนาที่ได้พบสมุทิสงฆ์ที่ดีที่งามก็เลยนั่นแหละในวันนี้ก็เป็นบุญของพวกเราที่จะได้มาสาธุอนุโมทนาที่ว่าอยู่ในสถานที่เหมือนวัดป่ารัตนวันเป็นสถานที่เหมาะสมเป็นสถานที่ดีสะดวกสบายเรื่องสัพพยะปัจจัยสี่ก็จริงๆก็สมบูรณ์ทุกอย่างเกิดสมบูรณ์ก็เลยแล้วแต่เราจะใช้อยากให้ทุกองค์มีความตั้งอกตั้งใจมีความภาคเพียรที่ชอบให้เดินจงกรมมากๆนั่งสมาธิมากๆสวดมนต์มากๆมีการเดินจงกรมมากๆนั่งสมาธิมากๆพยายามทำความเพียรแล้วก็เวลาทำกิจวัตรก็ทำความเพียรกันด้วยความสามัคคีพร้อมเพรียงกันเห็นดูเมตตากันด้วยความไม่เห็นแก่ตัวไม่เอาเปรียบผู้อื่นมีความ ทุ่มเทมีการเสียสละถ้ามีการเสียสละแล้วเราก็จะมีความภูมิใจได้มีความรู้สึกว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่เราก็ได้เสียสละต่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเราก็จะได้ทุ่มเทเกินร้อยเราจะได้ผลเกินร้อยก็แล้วแต่ผู้ที่ให้นั้นถ้าเราให้มากเราก็ได้มากถ้าได้ให้น้อยก็ได้น้อยถ้าไม่ให้เลยก็ไม่ได้เลยก็แล้วแต่เราให้ก็เลยมันเป็นโอกาสที่ดีการอยู่ในโลกนี้มันเป็นความทุกข์ไม่นานก็มีแต่ทุกข์องก็จะสิ้นลมหายใจแต่ว่าเราจะสิ้นลมหายใจด้วยความภาคพึงพอใจในชีวิตหรือไม่นั่นตัวนี้สำคัญเห็นหลวงพ่อสมัยรอท่านจะมีอายุยืนขนาดไหนหรือถ้าท่านสิ้นลมหายใจเมื่อไรก็รู้สึกว่าท่านไม่เสียดายในชีวิตของท่านที่เป็นสมณะมาถึงนั่นแหละจะ50 พรรษาแล้วก็เป็นชีวิตที่งามที่เป็นแบบอย่างให้พวกหมู่คณะเราอาจารย์มหาบุญเลิศอย่างพวกอยู่ว่ามาลองปฏิโมกข์กับหลวงพ่อสมัยรอก็มีความรู้สึกว่าประสงค์ที่นี่มีบุญมากเลยอบอุ่นเป็นประธานไม่ว่าท่านก็บางวันไม่ออกมาแต่ก็รู้ว่าท่านก็อยู่ที่นี่เราก็มีโอกาสดูแลท่านก็เป็นมหาบุญท
ทำให้พระสงฆ์มีความรู้สึกหนักแน่นขึ้นไม่วาเหวมันก็เป็นความแข็งแกร่งของคณะสงฆ์ใหญ่มีพระมหาเถระอยู่ด้วยที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่ท่านเริ่มต้นจากพระที่สงสัยอยู่พระที่มีกิเลสอยู่พระที่ อดทนอยู่พระที่ต้องสู้กับความโกรธความโลภความหลงอยู่สู้กับอุปสรรคทั้งหลายสู้กับความหงุดหงิดความขี้เกียจความรำคาญท่านก็เต็มไปหมดเลยทุกองค์เริ่มต้นที่นั้นนะแต่พระพุทธเจ้าเองก็เป็นพระโพธิสัตว์อยู่ความเป็นบารมีสมบูรณ์อยู่แล้วแต่ยังมีอาสวะอยู่แต่มันก็น้อยมากเลยแต่น้อยเป็นฉากสุดท้ายของท่านเลยนิดหนึ่งแต่ทีนี้พวกเราก็ไม่รู้ว่าเริ่มต้นที่ไหนเราจะมากน้อยขนาดไหนมันก็คงธรรมดาที่เมื่อเรามีความอุตสาหะพยายามภาคเพียรชอบต่อเนื่องสม่ำเสมอก็เราก็เปลี่ยนได้ปรับได้แก้ได้รู้ทำได้ตั้งอยู่ในเวไนยได้เจริญศีลบริสุทธิ์ได้เจริญสมาธิตั้งมั่นอยู่ได้เจริญปัญญาเพื่อละกิเลสได้มันไม่เหลือวิสัยของเราก็เลยขอให้ทุกคนมีความตั้งใจเราจะมีความพยายามเดินมากๆนั่งมากๆช่วยกันทีนี้ที่เราจะมีงานวันที่9นั้นมันก็เป็นส่วนประกอบภายนอกเลยให้เรามีความรู้สึกว่า เป็นโอกาสตอบแทนคุณของพระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทยที่ได้บำรุงดูแลศาสนาท่านได้เป็นมหากษัตริย์ที่เป็นมหากษัตริย์ที่มีสมาธิเคารพศาสนาฝ่ายเทรวาทและสนับสนุนเต็มที่มหากษัตริย์ในโลกนี้เป็นอย่างนี้กับมีน้อยมากก็เลยถือว่าท่านได้บำรุงศาสนามานานมันไม่ทันถึง88 ปีก็น่าจะในแต่พระเราที่ได้อยู่ด้วยการดูแลความอบอุ่นการดูแลของท่านด้วยความสะดวกความสบายทุกสิ่งทุกอย่างก็ควรจะตอบแทนบุญคุณของท่านด้วยการจัดงานต้อนรับครูบาอาจารย์ปฏิสันถานญาติโยมตามที่ทำได้เป็นการฟื้นฟูธรรมชาติตัวแผ่นดินที่น่าอนุโมทนาด้วยเลยก็ในแต่เทวราก็เริ่มจะอำนวยความสะดวกเดือนนี้ทำให้ฝนตกบ้างเลยทำให้อาการดีขึ้นเย็นลงแล้วก็ทำให้จะปลูกต้นไม้ได้สะดวกขึ้นต่อไปก็เอาวันนี้ก็เอาแค่นี้นะรู้สึกว่าวันนี้ก็ไปทำงานหลายอย่าง